Just have a little patience. Still hurting from a love I lost. I'm feeling your frustration. But any minute all the pain. Tema: as tartarugas. Réptil vertebrado. Hainas de río, de terra e de mar. As de terras son case todas herbívoras. As de auga son carnívoras. Reproducción por ovos. Normalmente invernan todo o inverno. Máis información. As tartarugas compóñense de cabeza, tronco e extremidades. Na boca non teñen dentes, pero teñen un peteiro. Os ollos son pequenos e non escoitan ben. As extremidades teñen cinco uñas. Reprodúcense por ovos. As femias enterran os ovos na area onde reciben calor para que nazan as tartarugas. Poden poñer entre 50 e 200 ovos, brancos e redondos. As tartarugas están en peligro de extinción. Existen dende fai máis de 150 millóns de anos. Hai 300 especies de tartarugas. As tartarugas poden ser mascotas divertidas. Alguna pregunta? María. ¿Qué es lo que tienen en la boca en vez de dientes? Espera. Aquí creo. Peteiro. ¿Y qué es? Un pico. Ah, vale. Bueno, un piquito. Mario. ¿Cuántas especies existían? 300. Listo. ¿Qué comen? Non teño aquí. Algunas comen hojas. Las de tierra son herbívoras y las de agua carnívoras. Rubén, otra vez. ¿Cuántos ovos podían poner entre? Entre 50 e 200 ovos. ¿Alguna pregunta más? Ninguna. No. Bien. Luego enseñarás todo. Otra gema. El caparazón. Tortugas. Esta es la tortuga de... Ay. ¿De tierra? La tortuga de cuello de serpiente. Luego os los pasan. Sí, yo la conozco. Yo la conozco. Yo lo vi. La tortuga de caparazón blando. La tortuga de caparazón duro. No, son tortugas que nacen. Tipos de tartarugas distintas. Aquí hay una tortuga rara. Aquí hay una tortuga rara que es la tortuga caimán de... ¡Ostras, la tortuga caimán! Parece... Y puedes usar. Esta ya está. Sí, hombre. ¡Guau, alucino! ¡Alucino! Y ahora la comida. Son pequeñas gambas. Sí, lo que comen las tartarugas. Just have a little patience. Still hurting from a love I lost. I'm feeling your frustration. Que non levantei. Que bonito. Este es el macho. Ah, sí. Luego os digo por qué se diferencian. Tiene dos aquí y la hembra tiene. Pero se diferencian porque el macho aquí no tiene tan, no es tan ondulado y la hembra no se dejaron.. Y la hembra tiene más ondulación. Sí. Sí. Y ahora está más espabilada. ¿Pero alguien la quiere tocar? Pero despacito, ¿eh? El caparazón tan quieto se fembra. Qué bonitas. Just have a little patience. Still hurting from a love I lost. I'm feeling your frustration. But any minute all the pain will stop. Just hold me close inside your arms tonight. Don't be too hard on my emotions, 'cause I need time. My heart is numb, has no feeling. So while I'm still healing, just try. La hembra es esta, que ahora está más espabilada. Qué bonita. Y el macho es este. Se la toco. Se pongo no sitio. Se lo dejas aí, seguro que lle corre este pie. Just have a little patience. Still hurting from a.